Ирыстон уазӕгуарзон у, уый ӕгас дунейы дӕр базыдтой. Фӕстаг рӕстӕг, уӕлдайдӕр, туристтӕ нӕм сарӕх сты. Уымӕн йӕ пайда экономисттӕ ӕмӕ социологтӕ раджы банымадтой. Люда афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ, дам, туристты бӕрц комкоммӕ ахады республикӕйы инвестицион ахастыл. Раст дӕ, Юра, фӕлӕ хаттӕй-хатт интернеты апарахат вӕййынц ахӕм нывтӕ ӕмӕ адӕймаг бар-ӕнӕбары ахъуыды кӕны, кӕд мыййаг ӕгӕр ӕргом зӕрдӕ стӕм. Уый мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон бынӕтты ӕрдӕгбӕгънӕгӕй чи февзӕры, уыдонӕй зӕгъыс? Юра, канд Дзӕуджыхъӕуыл куы цӕуид ныхас, цалынмӕ цал хатты ӕцӕгӕлон адӕм ӕнӕуаг хуызы сӕхи равдыстой, зӕгъӕм, нӕ кувӕн бынӕтты кӕнӕ та фыдӕлтыккон уӕлмӕрдты. Алкӕмӕн йӕ цуры хъахъхъӕнӕг сӕвӕрын зын у, фӕлӕ ӕрцӕуӕгӕн рагацау зонд бацамонын дӕр афтӕ ӕнӕбакӕнгӕ хъуыддаг у цымӕ. Цалынмӕ хабӕрттӕ иугуылдӕр нӕхӕдӕг нӕ радзырдтам, уӕдмӕ нӕ уазджытӕм акӕсиккам, куыд зӕгъыс, Юра? Нӕ фӕстиаты сӕр ницуал у, акӕсӕм. Цыбырты Алексей, Уӕрӕсейы Федерацийы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуы наукон центры директор, райгуырд Цхинвалы, астӕуккаг ахуырад дӕр райста уым. Бацыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институтмӕ историон-филологон факультетмӕ, фӕстӕдӕр службӕ кодта Советон ӕфсады. Йе рыздӕхыны афонмӕ йӕ фыдыбӕстӕйыл бафтыд Гуырдзыстонимӕ хӕсты зынг. Уӕдмӕ ахуыр кодта Санкт-Петербурджы аспирантурӕйы, фӕлӕ уӕндонӕй ӕрлӕууыд Хуссар Иры гӕрзифтонг тыхты рӕнхъыты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ. Тохы цӕхӕр иучысыл куы рмынӕг, уӕд фӕстӕмӕ раздӕхт зонадон фӕндагмӕ ӕмӕ йӕ аспирантурӕйы хъуыддаг кӕронмӕ ахӕццӕ кодта. Кусын райдыдта Цӕгат Ирыстоны. Зонадыл лӕуд адӕм ӕм кӕсынц хӕдбар, ӕхсӕнадон дымгӕтӕ кӕй нӕ тасын кӕнынц, ахӕмтӕ. Куыд историк, афтӕ йӕ тынг фӕндыдаид, алайнӕгтӕм фыссынад куы фӕзынд, уыцы дуг хи цӕстӕй фенын. Арф хъуыдыджын ӕм кӕсы фыдӕлтыккон ныхас, алы адӕймаг дӕр йӕхи мидӕг хӕринаг дӕтты дыууӕ бирӕгъӕн, сау ӕмӕ урсӕн. Чи дзы хуыздӕр фӕхӕры, уый бӕрӕг фӕдары адӕймагӕн йӕхиуыл дӕр. Хиуыл гадзрахатӕй ма цӕуын ӕмӕ рӕдыдыл сӕттын нымайы уды хуыздӕр миниуджытыл. Берозты Алинӕ, национ телеуынад Осетия Ирыстоны кусӕг, актрисӕ. Райгуырд Дзӕуджыхъӕуы, фӕлӕ йӕ сабибонты арвыста Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы йӕ бабайы хӕдзары. Хъӕууон скъолайы аттестат куы райста, уӕд ахуыр кӕнынмӕ бацыд Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕнвӕндаггон техникуммӕ. Фӕлӕ йӕхимӕ актеры дӕсныйадмӕ тырнындзинад ӕнкъардта ӕмӕ бацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ аивӕдты факультетмӕ. Йӕ дӕсныйад цӕхгӕр кӕй фӕивта, ууыл фӕсмон нӕ кӕны. Алинӕ бакуыста ирон театры. Цы спектакльтӕ ахъазыд, уыдоны рабӕрӕг йӕ курдиат. Хорзыл фидауынц, национ темӕтӕ кӕм ӕргом кӕнынц, ахӕм рольтӕ. Кинонывты ӕмӕ бирӕ мультфильмты хъайтартӕ иронау дзурынц Бирозоны хъӕлӕсӕй. Ныртӕккӕ ӕрыгон чызг амонӕгӕй кусы телекомпани «Осетия Ирыстон» ӕмӕ театр «Саби-йы». Царды аргъ кӕны ӕмгардзинад ӕмӕ адӕймагуарзондзинадӕн. Рӕстуд уӕвын ӕм кӕсы ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр. Нӕ быхсы фӕлитой ӕмӕ козбау митӕн. Ӕмӕ уӕ изӕр хорз, нӕ уазджытӕ. Изӕр хорз. Изӕр хорз. Худӕджы хабӕрттӕ кодтам. Алексей, зӕгъ-ма, мӕнӕ куы сӕмбӕлдыстӕм, уый размӕ дам, телефонӕй куы дзырдтон, уӕд афтӕ загътай, зондамонын, дам, мӕхимӕ уыйас бартӕ нӕ исын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ зондамонын афтӕ ӕвзӕр у дӕумӕ гӕсгӕ? Нӕ афтӕ ӕвзӕр, фӕлӕ зондамонӕн ӕвӕццӕгӕн цыдӕр рӕнкмӕ хъуамӕ босай ӕмӕ уый фӕстӕ райдауай искӕмӕн зӕнд мӕнӕ зӕнгӕдотӕ сӕгъдын кӕйдӕр зӕгъдон. Афтӕ нӕй гӕнӕн, нӕ хъуыды кӕнынц. Мӕхимӕ усы бар нӕ исын мӕ алкӕмӕн зондамон зондамонун. Мӕн фӕндолы ходдӕр мӕ мӕ шорт куыд ӕмбарын, ахӕм шордӕй кӕнон, мӕ стӕй уымӕ гӕсгӕ иннӕтӕ сӕвиттон сӕхӕдӕг хӕссӕд. Бӕззы зондамонӕн ӕви нӕ? Уӕддӕр дӕ абон ардӕм зондамонӕджы номыл ӕрбакодтам, мын-иу ма бахӕлӕг кӕ дӕ зонддзинӕдтӕ. Бынтон ӕхсызгон нӕ уаин бойдовӕчӕн дӕ сасиры куы рауазын бойдонч, фӕлӕ бафӕлварджын ӕмӕ фидар фӕлӕуу. Ну дӕ сасирты кой скодта. О, здӕрӕй бамбӕрстон. Мӕ разы мын сӕрӕвӕрдтат мӕнӕ. Мӕ зоныс, цы сын кӕнгӕ у, уый, Алексей? Уӕдӕ куы нӕ зонын. О, ацы дыууӕ сасирӕй иу равзарын хъӕуы. Иу равзарон? О. Уӕдчӕн стырдӕр равзарджынӕн ӕз куыд нӕлгоймаговтӕ. А, хорз. Хорошо. Мӕ къухмӕ райсон ӕви куыд? На, къухтӕм Иууылдӕр нын сӕ хӕсгӕ фӕкӕнынц. Нӕй, Юра. Алина, дӕуӕн дӕр уыцы бар и? Мама, цы бар, цы бар, На, мӕ сасир дӕр равзарӕн и. Уый ӕвдисӕн уыдзӕн, цӕмӕн уый программӕйы кӕрон базондзыстӕм. Ӕз ӕвӕццӕгӕн мӕм гыццыл равзардзынӕн. Икшхи мӕ мӕхӕдӕг асӕй гыццыл дӕн. Кӕс-ма, Дӕуӕн ӕндӕр гӕнӕн нал уыд. Уӕддӕр сылгоймаг куыд фӕзӕгъынц, ссадимӕ тынгдӕр фӕархайы, фылдӕр фӕархайы ӕмӕ лыстӕг луарынмӕ цӕттӕ у. Алексей та ахуыргонд у ӕмӕ нӕхӕдӕг ӕй федтам. Хорз, уӕд рахизӕм сӕрмагондӕй нӕ ныхасмӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕй зонут, нӕ ныхас ныртӕккӕ цӕуыл дзурдзыстӕм, уый цы расайдта, уый. Раст зӕгъгӕйӕ, уыцы хъуыддӕгтыл арӕх фӕдзурӕм ацы студийы хи дарыны фӕткыл, нӕ ӕддаг бакастыл. Фӕлӕ хӕрзӕрӕджы та интернет апарахат и ноджы. Дзӕуджыхъӕуы стыр дуканитӕй иуы федтой мӕ систой сылгоймаджы рыгон чызджы цыбыр хӕлафӕй схонӕм ӕви йӕхи номӕй тынг цыбырдыс хӕлаф шортиктӕ кӕй хонынц, уый ма уымӕй дӕр цыбырдӕр, шортиктӕй дӕр цыбырдӕр. Ӕмӕ цыди, ма адӕм йӕ рӕзты цыдысты ӕнцад, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ раст зӕгъгӕйӕ, ацыди ма ацыди. Уый фыццагмӕ фӕстаг хъуыддаг нӕу, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ та ногӕй интернеты пайдагӕнджытӕ сабухтой. Раст ма интернетӕй чи нӕ пайда кӕны, уыдон нӕ, фӕлӕ ма нӕ алыварс чи, уыцы адӕм дӕр алыхуызон хъуыдытӕ сӕм уыди. Сымах уыцы видео куы федтат, уыдон цавӕр хъуыдытӕ сывзӕрд? Цӕуыл ахъуыды кодтат ӕппӕты фыццаг, Алексей, кӕдӕй федтай, уӕд? Иу састӕ федтон мӕ роззӕгъгӕ нӕдӕр мӕн уыди, офтӕ фӕнд мӕ федтон ноджыдӕр дорддӕр дӕр. Уый сӕйрагдӕр вӕччӕн журӕ уыл мӕ ӕус сылгоймаг пысылмон хицауд офтӕ нӕ никуы ссыдаид. Мӕ куы ссыдаид, уӕд дуне адӕм слӕудаиккой мӕ йын загътаиккой, чызгай, мӕнӕ ма дӕхимӕ бакӕс, мам офтӕ нӕй гӕнӕн. Мӕ вӕччӕгӕн ӕхсӕнадон чи уыдон дӕр офтӕ хъуамӕ еды загъдау реакци кӕной, махӕм стӕр куы хъуамӕ зӕгъой, дӕ хорзӕхӕй. Ома уым дуканийы чи уыди, уыдон хъуамӕ стыр дзырдтаиккой. Уыдонмӕ гӕсгӕ. Афтӕ хъуыды кӕнынц. Ома дӕумӕ ацы цау фӕкасти ӕбуалгъ. Хъуамӕ Ирыстоны чи не рцыдаид, ахӕм? Мах ахӕм хъомыл не стӕм, нодӕм ахӕм хъомыл не стӕм, ахӕм сӕдӕртӕ афтӕ кӕсой мӕ ма зӕгъой. Ерын раздӕр дӕр уыди афтӕ, ӕмӕ исчи взӕрзӕхӕй дӕр исчи сзырдта ӕмӕ йӕ малхот дӕр чидӕр разынимӕ загъта, нӕй афтӕ гӕнӕн араз. Мӕ ӕхсӕнадон йӕхӕдӕг хъуамӕ реакци кӕнон ахӕм митыл. Афтӕ мӕм кӕсы. Алинӕйӕн ныхасы бар куы раттиккам, уый мӕ фӕнды, уымӕн мӕ Людӕ сылгоймаджы кой ракодта, ома ахӕм хуызы рацыди ӕхсӕнадмӕ сылгоймаг. Ды сылгоймаджы сӕрыл рахӕцдзынӕ ӕви цы зӕгъдзынӕ? Раст зӕгъгӕ, видео нӕ федтон, уый тыххӕй ма тынг арӕх нӕ вӕййын интернеты тыгъдады. Алинӕ, афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ бацагурдзынӕ ныр уыцы видео. Стӕй чи нӕ федта, уыдон дӕр. Фыццаджыдӕр цӕй тыххӕй зӕгъдзынӕн, ӕз ахӕм видеоӕрмӕг куы фенын, уӕд мӕм цавӕр хъуыдытӕ вӕййы? Мӕнмӕ диссаг фӕкӕсы, чи йӕ систа, зӕгъгӕ. Цӕмӕн уый дӕр зӕгъдзынӕн, кӕд ӕмӕ цӕмӕй йӕ систон, цӕмӕй йӕ иннӕ адӕм феной ӕмӕ йӕ ууыл ныхас кӕной. Мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр уыдаид, уыцы адӕймаг чи йӕ систа, уый йӕм комкоммӕ куы бацыдаид ӕмӕ куы загътаид, стӕй йӕ нӕ зонын, ирыстойнаг чызг уыди. Уый дӕр дыууӕйыл у, фӕлӕ кӕцон фӕнды дӕр уӕд нӕ хъуыддаг уый мидӕг и мӕ Ирыстоны мидӕг кӕй ӕрцыди. Зӕгъӕм, Ирыстоны куы нӕ цӕра, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ницы дзы диссаг, Ирыстоны куы цӕра, уӕддӕр, фӕлӕ дӕ хӕс у бацӕуын, мӕн зӕгъын, мӕнӕ ома Ирыстоны афтӕ не мбӕлы, ӕмбарӕм ӕй, кӕцыдӕр бӕстӕ ӕрцыдтӕ, уым афтӕ ӕмбӕлы, сымах адӕмыхатт, уӕ бон у афтӕ цӕуын, фӕлӕ Ирыстоны бынтон аив нӕу. Мӕ гӕсгӕ уыдаид хуыздӕр. Алина, кӕс-ма, мӕн Алексей афтӕ загъта, уый нӕ сыхаг республикӕтӕй искуы куы рцыдаид, уӕд дзы уыцы цау уӕвгӕ дӕр нӕ уыдаид. Стӕй уыцы хъуыдыйыл ма фембӕлдыстӕм мах, мӕнӕ нӕ фехъусын кодтой, Ермын ацы цау куы рцыди, уый фӕстӕ иннӕ адӕм дӕр, ӕрмӕст нӕ куысты нӕ, фӕлӕ кӕуыл ӕмбӕлдыстӕм ӕмӕ чи федта, уыдонӕй кӕрӕдзийӕн дзырдтой. Ӕмӕ Ерман фӕнды уӕд Алексей дӕу афӕрсын, хъуамӕ не рцыдаид нӕ сыхаг республикӕты уыцы цау, зӕгъӕм, нӕ? Уӕвгӕ цӕугӕ дӕр нӕ ракодтаид, ӕвӕццӕгӕн. Ӕцӕгӕн афтӕ дӕр нӕ, фӕлӕ мӕ ном мӕн фӕнды Алинӕ ныхосыл сразы Мӕ сӕйрагдӕр уыцы видео чи иста, айӕм сӕйрагдӕр сӕгӕдӕр хъуамӕ бастаид мӕ загътаид. Мӕ искӕй худинаг кӕнын дӕр бынтон нӕ афтӕ сисай, мӕ стӕй алкӕмӕн равдис-бавдис кӕнай, мӕн ахӕм чидӕр сӕм едет кӕнуй, дӕхи худинаг кӕн сӕйрагдӕр. Мӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ сыхаг республикӕты у цыдӕр ӕгъдӕуттӕ фидардӕр сты. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уазӕг чи у, йӕхицӕн бар нӕ дӕттӕм, йӕхи гыццыл ӕндӕрхуызон дара. Уым куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕхи дарын байдайынц. Ерын Дагестаны дӕр ахӕм шоутӕ уыди, ӕмӕ чидӕр сыбыр хӕлафы росыди ӕмӕ та йын Боизӕв кодтой афтӕ нӕй гӕнӕн. Уӕдӕ мах лӕмӕгъ стӕм? Нӕ, лӕмӕгъӕй нӕу. Махӕн гыццыл ӕндӕр бакасти, акасти адджын сӕрдмӕ мӕ, фӕлӕ уӕддӕр цыдӕр рӕнгтӕй ма хъуамӕ хицӕн мах дӕр. Алексей, афтӕ зӕгъыс, мӕнӕ Алина дӕр загъта, чи йӕ систа, уыдонмӕ аипп ӕрхӕссӕн и, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕхсӕнады адӕм афтӕ конд сты, уӕлдайдӕр ӕрыгон фӕлтӕр, ӕмӕ мӕнӕ сӕхи тыххӕй зӕгъыны сӕрыл цыфӕнды хъуыддаджы сӕрты дӕр ахиздзысты. Ӕмӕ исты ахӕм хабар куы феной, ома мӕнӕ ӕртӕккӕ зӕй куы сисон, ме куы равӕрон, уӕд иууылдӕр мӕхи кой дӕр кӕнын райдайдзысты ӕмӕ афтӕмӕй фӕфӕнды йӕхи дӕр базонын кӕнын адӕмӕн. Ахӕм цаутимӕ искуы сымбӕлдтӕ? Дӕхимӕ никуы рцыди ахӕм хъуыды ӕмӕ мӕнӕ цыдӕр федтай? Нӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕз ӕндӕр гыццылеты ластӕн, мӕ нохӕм еты мидӕг, фарстаты мидӕг никуы аныгъуылдтӕн. Уый фыццаг. Дыккаг, мӕнӕ журын бойдом еду нӕ схӕг республикӕты номохӕм цыдӕртӕ не сӕвджини, фӕлӕ нӕхимӕ соссе бойдо охӕм шоутӕ. Мӕ нӕхи адӕм дӕр, мӕ нӕхи фӕсивӕд дӕр охтӕ фӕдорын бойдон, чеумӕ гӕсгӕ вӕйын бойдо. Мӕ дийӕ дӕхицӕн кӕм борус, уымӕн ӕхсӕнадон ӕхсӕнадон нӕ, фӕлӕ о, хӕвидӕр, уымӕн дӕр ӕй ныппорджына. Иу ныхас ис зӕгъын, кӕд гӕнӕн ис, ныртӕккӕ мӕм ахӕм хъуыды. Ер зӕгъӕм, Юра, дӕ хо, нӕ? Ӕмӕ йӕхи раст нӕ дары. Сисисӕй мӕ равдисис. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ адӕм кӕрӕдзимӕ уарзон цӕстӕй куы кӕсиккой Ирыстоны, уӕд ӕй ницы хуызы равдыстаид, уый тыххӕй мӕ ӕмбӕрстаид. Айдӕр адӕймаг у мӕ гӕнӕнимӕ кӕмдӕр раст не скодта. Мӕ нӕй зӕгъ, ома нӕ йӕ бакодтаис, афтӕ мӕ гӕсгӕ дӕхицӕй сау куы райсай, уӕд Мама уал иурӕй афӕрсӕм. Ер зӕгъӕм, дӕ хо скодта ахӕм дзаумӕттӕ, уӕд ӕй рауадздзынӕ уынгмӕ? Мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ мӕ хо ахӕм дзаумӕттӕ не скодтаид. Ӕппӕты фыццаг уал ӕз, куыд йе фсымӕр, афтӕ архайдтаин, цӕмӕй йӕм уыцы хъуыды уӕвгӕ дӕр ма рцӕуа ӕмӕ мӕнӕ цы видео ӕрмӕджы кой кӕнӕм, уыцы хуызӕнӕй уынгмӕ рацӕуа. Стӕй Хуыцау хорз ӕмӕ мӕ хӕстӕджыты хсӕн ахӕмты нӕ зонын ӕмӕ йӕ хӕдзар дӕр чи дары. Афтӕ у хабар. Бамбӕрстам. Юра, уӕд цы ӕрфарст нӕм и, уымӕ уал бакӕсиккам, уымӕн ӕмӕ уыцы дзуаппытӕй дӕр дарддӕр нӕ ныхас аразиккам. Нӕ республикӕйы цӕрджыты бафарстам, национ ӕууӕлтӕ бахъахъхъӕнын хъӕуы ӕви уӕддӕр ӕппӕт адӕм куыд кӕнынц, мах дӕр не гъдау афтӕ уадзӕм. Цы дзуапп нын радтой, уымӕ бакӕсӕм. Фыццаджыдӕр цы загътат, мӕнмӕ гӕсгӕ ёй раст у. Нацитӕ кӕрӕдзимӕ хъуамӕ ма ӕмхӕццӕ кӕной. Махӕн ирон адӕммӕ уый раджы фӕзындис уыцы ӕгъдау, ирон адӕммӕ дзурӕн, зӕгъгӕ. Кӕд дӕ фӕндыд искӕмӕ иу хабарӕй радзурдзӕн, афтӕмӕй. Дала Дагестаны иу архитектор куыста. Мӕ рацыдис ӕмӕ фыста башнивгӕрах, зӕгъгӕ. Владикавказ гостиницӕйы уым цардис ӕмӕ афтӕ ныффыста: Проспекты, дам, куы фӕцӕйцӕуай, уӕд та мӕ нӕ бамбардзынӕ, Парижы цӕуыс ӕви кӕм цӕуыс. Уырыссаг ирон ныхас, дам, дзы нӕ фехъусдзынӕ, ирон дзаумайы ничи цӕуы сылгоймагӕн, нӕлгоймаг кӕд фурдонӕй бакӕсут, башнивгӕрах, зӕгъгӕ, ахӕм чиныг ныффыста. Афтӕ у ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕнын хъӕуы. Уырыссӕгтӕн та кӕд сӕ амалмӕ сӕ фадат ис, уӕд уыдон дӕр махмӕ гӕсгӕ сӕ бон у мах традицитӕ дӕр, сӕхиуӕттӕ дӕр кӕнын. Фӕлӕ ӕз ирон адӕймаг дӕн ӕмӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ мӕхи уӕлтӕ ӕмӕ мӕхи традицитӕ хуыздӕр кӕсынц. Адӕм хъуамӕ сӕхи гъдауыл хӕцой. Ӕмӕ уӕд ер зӕронд лӕгтӕ-иу афтӕ загътой: кӕстӕртӕ хистӕртӕй хуыздӕр куы кӕной, уӕд наци размӕ цӕуы, уӕд кадджын кӕны. Дӕлдӕр куы кӕной, уӕд та сӕфгӕ кӕны. Ахӕм хъуыдытӕ. Ӕмӕ, Алексей, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куыд истори иртасӕг афтӕ, куыд баст сты адӕмы истори, адӕмыхатты истори ӕмӕ сӕ уӕлӕдарӕс? Рӕстӕг ива, мӕ фӕлтӕр дӕр ивын байдӕгъ, мӕ дарӕс дӕр ивын байдӕгъ, мӕ культура дӕр ивын байдӕгъ. Ерын афтӕ сыл ку афӕлгӕст кӕнӕ мӕ долхот дӕр саутӕ уыди, мӕ сӕ федтаиккат алхот дӕр мӕ Ног рӕстӕг ӕлхӕддӕр хӕссӕн байдайун ног дӕр. Ерын адӕймаг дорас сӕдӕ размӕ мӕ ерын тынг ивын байдау. Мӕ ерын ма иу дӕр ис, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хабар дӕр тынг ахсджиаг у мӕ. Дуне кӕрӕдзимӕ сыввахсдӕр. Эн раздӕр сӕмӕй кумӕй нӕ коммосыдаис, уӕддӕр дӕ рӕстӕг бахъуыди. Иу къуыри дӕ бахъуыдаид, сӕмӕй Ирыстони кумӕй нӕ коммосыдаис. Ерын дууӕ сахат фӕстӕ Мӕскуй фесчынӕ, мӕ бынтон ӕндӕр культурӕйы мидӕг фесчынӕ, дӕ бон афтӕ бойд кӕна. Ӕртӕ спорт сахаттӕ хъӕуы, сӕмӕй зӕгъӕм, Индимӕ ныттӕхай бынтон ӕндӕр культурӕ. Фӕнды дӕ нӕ фӕнды, уӕддӕр адӕм кӕрӕдзимӕ сыввахсдӕр сты. Мӕнӕ кӕй хонынч, коммуникаци кӕй хонынч, ӕви дӕр фӕтынгдӕр и. Мӕ дӕ фӕнды, нӕ фӕнды, уӕддӕр ӕви алцӕуыл дӕр йед кӕны. Ахады. Ахады, алцӕуыл дӕр ахадын байдайы ӕмӕ дӕ кондыл дӕр, дӕ мийы дӕр, дӕ хъуыддагыл дӕр, дӕ бакастыл дӕр, алцӕуыл дӕр дӕ сӕрд ивын байдайы, тагъддӕр ивын байдайы дӕ сӕрдмӕ. Ног фӕлтӕр чи сты, уыдон махмӕ гӕсгӕ бынтон ӕндӕр хъуыдытимӕ сӕрынчын. Алексей, ацы ран дӕр та мӕ Алинӕйы фӕнды афӕрсын. Иугӕр сылгоймаг уӕлӕдарӕс моддӕр ӕмхицдӕр вӕййы, нӕ? Алинӕ, мӕнӕ, зӕгъӕм, историон кинонывтӕм куы фӕкӕсыс, ӕндӕр ахӕм цавӕрдӕр равдыстытӕм, уӕд дӕхинымӕр никуы загътай, эх, тӕхуды мӕ уыцы рӕстӕджыты куы цардаин уӕртӕ сын цы къабатӕй, зӕгъгӕ? Раст Ӕви ныртӕккӕ уӕдтӕм тынгдӕр хӕлӕг кӕныс? Кӕцы рӕстӕгыл фӕхъуыды кӕнын, уый мӕнӕ Советон Цӕдис куы уыди. Цӕмӕдӕр мӕ зӕрдӕмӕ ахӕм тынг цӕуынц. Цыдӕр ахӕм зӕрдӕмӕдзӕугӕ адӕм, сӕ дарӕс дӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Ууыл ахъуыды кӕныны тынг мӕ фӕндид уыцы рӕстӕджы уӕвын. Иннӕ бӕст куыд актрисӕ, афтӕ ӕрбарстон мӕхиуыл алыхуызон. Алыхуызон Ӕмӕ мын уый уагӕр диссаг нӕу, ома мӕнӕ сӕ куы абарин, зӕгъгӕ, фӕлӕ цы зӕгъынмӕ хъавын, мӕнӕ алы дарӕс куы акӕнай, уӕддӕр, зӕгъӕм, ирон национ дарӕс, дӕхи цӕгӕйдӕр ӕндӕрхуызон ӕнкъарыс, дӕхи ӕндӕрхуызон дарыс. Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у, дарӕсӕй тынг аразгӕ у. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы куыддӕр хъӕуы сылгоймӕгты дӕр, зӕгъӕм, спортивон дарӕс дӕр, кӕмдӕр къаба ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа сылгоймагыл. Алина, ирон национ дарӕс ӕрмӕстдӕр чындзытӕ чындзы цӕуыны рӕстӕг акӕнынц сӕ уӕлӕ, уый фӕстӕ йын нал фӕдарынц. Цӕмӕ сценӕйыл дӕр. Мӕнӕн рауад. Уый ӕрмӕстдӕр иугӕйттӕ. Ну, царды мидӕг, зӕгъӕм, ирон национ дарӕс бынтон афтӕ ӕнцон нӕу, уый тыххӕй мӕ ерыс цалдӕр куысты кусын. Ӕмӕ мын афтӕ ӕнцон нӕ вӕййы рӕвдз-рӕвдз къаба, зӕгъгӕ, кӕй у, иу хатт мын ӕнцондӕр вӕййы спортивон дзаумӕтты дӕр аратых-батых кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы, нӕ? Тагъддӕр тыххӕй. Мӕнӕ цӕмӕй рӕвдздӕр багӕпп кӕнон, мӕ кӕмдӕр кӕстӕртимӕ вӕййын, ме фсымӕр кӕстӕр ӕнцондзинад хӕссы фылдӕр. Ӕмӕ кӕд уыцы видеойы кой кӕд кӕнӕм, фӕстӕмӕ та йӕм раздӕхӕм, зӕгъгӕ, ӕппындӕр нӕ уагъд нӕ уадзы, уӕд кӕд уымӕн дӕр ӕнцондӕр уыди, цӕмӕй йӕ хъуыддӕгтӕ тагъд-тагъд акӕна. Гӕнӕн ис ма уыди. Гӕнӕн ис та йӕ ферох дзаумӕттӕ скӕнын. Рагӕпп кодта, ӕнӕнхъӕлӕджы дуканимӕ цыдӕр ӕлхӕнынмӕ. Гӕнӕн ис ма йын тӕвддӕр уыди, фӕлӕ ис дзы уыцы хъуыддаджы, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ бӕрц кӕй хонынц, бӕрц. Цы бӕрц куы уаид, уӕд тынг хорз уаид. Уый тыххӕй ма алы хъуыддаджы дӕр бӕрц куы зонид адӕймаг, уӕд ахӕм цаутӕ не рцыдаид, мӕмӕ гӕсгӕ. Алексей, зӕгъ-ма, уӕвгӕ ӕххӕстӕй куы акӕсӕм мӕнӕ абон не хсӕнадмӕ, уӕд уый цӕуыл дзурӕг у ӕмӕ мӕнӕ абон цӕй кой кӕнӕм, уыдон дзуринаг систы уӕвгӕ дӕр? Рӕстӕгы дӕр нисӕй. Рӕстӕгы мын ӕсӕй кой кодтон ӕви уымӕн мӕ раздӕр телевизор нӕ уыди, раздӕр телефон нӕ уыди. Сфӕнды информаци дӕр телефоны ссардзынӕ, сфӕнды ныв дӕр сисдзынӕ интернетӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уже цыдӕр арӕнты ахизын байдауыс. Дӕхицӕн бар раттын байдауыс, афтӕ скӕнон мӕнӕ иннӕтӕ хатыр кинотӕм куы кӕсын байдауыс, уӕлдайдӕр фӕсарӕйнаг кинотӕм, уӕд уым бынтон сӕхи ӕндӕрхуызон дарын байдауын, чӕви. Ӕстыр информаци дӕм куы сӕ, уӕд дӕ уыцы информаци нӕй дын гӕнӕн афтӕ ми ӕвзарай, хай хуыздӕр у, хай ӕвзӕрдӕр у, дӕхи куыд дарай мӕлӕг, гӕнӕнимӕ схӕццӕ у. Уымӕн нед нӕй, афтӕ. Куыд ын ӕй зӕгъон, ӕй мӕхицӕн бар нӕ дӕттын, мӕ искӕмӕн зынтомон мӕ кӕнын, ӕй Уымӕн мӕ лӕг йӕхӕдӕг дӕр схӕццӕ вӕййын бойдау. Дӕ рӕсидады мидӕг дӕм афтӕ кӕсын бойдау, стӕй гыццыл ӕндӕр едӕй хуызӕй бакӕсына дӕхимӕ зӕгъын ӕз сыдылы ныхӕстӕ кӕнӕм. Фӕлӕ, Алексей, уӕд мӕм кӕддӕр раст бамбӕрстон, уӕд ды дӕр дӕхицӕн цавӕрдӕр арӕнтӕ самадтай ӕмӕ уыдон сӕрты нӕ хизыс. Ӕмӕ уӕд кӕс-ма. Арӕнтӕ ӕрмӕст пысулы мидӕг нӕ сурӕй. Гӕнӕн имӕ Ёфтӕ рӕстӕг ӕрцыди мӕ Латинаг Америкӕмӕ ссыдтӕн мӕ уым Черкесска не скӕнджынӕ, Сухъхъа не скӕнджынӕ уым бынтондӕр. Мӕнмӕ дӕ фӕстӕ акӕс-акӕс кӕндзысты. Акӕс-акӕс дӕр кӕнджысты, тасы дӕр мын акӕнджысты, еды загъдау. Фӕлӕ еду уымӕ гӕсгӕ ерын бынтон сӕхи еды мидӕг нӕ уыджынӕн. Уайкомӕ Кӕсыс, Алексей, уӕддӕр уымы адӕм цардыуаг райстай рӕстӕгмӕ, нӕ? Уӕд ардӕм чи рбацӕуы, уыдон та амы цардыуаг бынтон нӕ айсынц. Зонгӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕкӕнынц. Нӕ айсынц, ӕвӕццӕгӕн, нӕхӕдӕг дӕр нӕхуыдтӕгӕй нӕ исӕм, мӕ ӕддейӕ чи рбацӕуы, дӕр ӕй нӕ исчени. Мах дӕр нӕхицӕн бар дӕттӕм, мӕ хаттӕй-хатт афтӕ ӕнӕгъдау. псулы мидӕг хотырачӕн раст ныхас нӕу, фӕлӕ нӕгъдау псулы мидӕг ӕддӕмӕ рахизай. Гӕнӕнимӕ эр раздӕр Сыбыр хӕлафы мидӕг никӕй федтаис. Фӕлӕ нӕ абон та нчон у, абон та сахуыр сты фӕсивӕд, фӕсивӕд нӕ, фӕлӕ астӕуккаг карӕн адӕм дӕр ӕмӕ Сыбыр хӕлафы скӕнджени, йӕ сӕхӕдонмӕ рахизени, гӕнӕни гыццыл хъуыдытӕ зӕгъӕл мидӕг, омӕ дуканимӕ дӕр босӕ. Фӕлӕ Люда, ацы ранмӕ сӕ дыууӕйы дӕр афӕрсын фӕнды, ӕмӕ уӕд ныртӕккӕ мӕнӕ хицӕн цавӕрдӕр ӕгъдауы арӕнтӕ ӕмӕ ӕгъдауы домӕнтӕ размӕ чи вӕры, уымӕн зын цӕрӕн нӕу сымахмӕ гӕсгӕ, Алинӕ, дӕ хорзӕхӕй. Зын цӕмӕй ома? Хъӕуы йӕ уыцы ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнын, фӕлӕ йӕм иуӕй хатт фӕкӕсынц, ай кӕцӕй ӕрхауди, зӕгъгӕ, ахӕм цӕстӕй. Зын цӕрӕн уӕд вӕййы, уарзгӕ куы нӕ кӕнай, дӕ цы кусыс, уыцы хабар, зӕгъӕм, куысты мидӕг дӕр куы нӕ уарзай, уӕд тынг зын у кусын. Фӕлӕ куы зонай, мӕнмӕ гӕсгӕ хистӕртӕн дӕр сӕ сӕйраг хӕс хъуамӕ уый уа, канд куыд ахуыргӕнӕг нӕ ирондзинад, фӕлӕ йӕ цӕмӕй бауарзын кӕнай, цӕмӕй у хорз, цӕмӕй у арф уыцы дарӕс. Уарзгӕйӕ ныхас кӕнын. Уый мӕн афтӕ зӕгъыс, цӕуыннӕ иннӕтӕ иннӕ бӕстӕтӕ ӕрцӕуынц мӕ, ома нӕ мах куыд цӕрӕм, афтӕ цӕуыннӕ. Уый тыххӕй мӕ нӕхӕдӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ уарзӕм, мӕ уыцы уарзондзинад иннӕ бӕстӕтӕн дӕр нӕ лӕвар кӕнӕм. Ерӕ ку никкой, зӕгъӕм, мӕнӕ ахӕм дарӕс куы скӕнон, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уый тыххӕй скодтон. Мӕнӕ мын чидӕр загъта, уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕхи дзы ӕндӕр хуызӕн ӕнкъарын ӕмӕ уыцы арф хъуыды мбарын, уӕд Алина, раст зӕгъ, ацы равдыстмӕ Танделаты Роза кӕсы? Цы йын зоны? Кӕм Хуыцау йӕ зоны, кӕмдӕр куыста. Уымӕн ӕмӕ ахӕм мады чызг Ӕвӕццӕгӕн ӕндӕр хуызы йӕхи дӕр дӕ дардзӕн, нӕ? Ма, уый ма куыд у, ӕнӕмӕнг кӕм хъомыл кӕныс, цавӕр бинонты хъомыл кӕныс, цавӕр ӕхсӕнады? Афтӕ у, дӕ куыд у, стӕй уӕлдайдӕр дӕ кармӕ куы цӕуай, мӕ карджын куы нырма нӕ дӕн, Юра. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ дӕ мад куыд дары йӕхи, афтӕ дӕхи дардзынӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы дӕхӕдӕг дӕр ӕй не мбардзынӕ. Уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр уарзондзинадимӕ дын кой дӕ уды куы бавӕрой, уӕд ӕнӕмӕнг дарддӕр сӕ ӕххӕст кӕндзынӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Уыцы фарстмӕ Алексеймӕ дӕр фӕнды раттын. Ӕгъдауджын адӕймагӕн ныртӕккӕ зын цӕрӕн нӕу, Алексей? Нӕ. Де гъдау мӕ дарӕнтӕ сты дӕхи мидӕг. Мӕ дӕхуыдтӕг дӕхицӕн сасбор радтай хӕуиоспор дынодженимӕ дӕ хиумӕ гӕсгӕ дарджын. Дарӕнтыл ку хӕли кӕнай мӕ сӕ ку хӕссай, нӕ, уӕд гыццыл ӕндӕрхуызон. Фӕлӕ хъомолходдӕр зонай, сигӕнӕн аразын, снӕгӕнӕн аразын. Дӕхуыдтӕг дӕхицӕн цы нӕ саразын, ӕви искӕмӕн дӕр ма хъуамӕ саразай. Мӕ кӕд дӕхицӕн бар нӕ дӕттыс мӕ хатыр сыбыр хӕлафы искуы мӕнӕ ерын осы мӕгуыр чызгы кой райдыдтам кӕнын. Ӕндӕр нӕ уадзы. Ялыварс расыбас кӕнӕм, нӕ ныхӕстӕ дӕр ялыварс сты. Дӕхицӕг дӕхицӕн ус бар куы нӕ дӕттай, нӕ уӕд искӕмӕн дӕр ӕй нӕ ратчына, седӕй кӕнчына. Фӕлӕ уӕддӕр ерын едмӕ ӕхсӕнадонмӕ гӕсгӕ уӕлхуыддӕр. Алы ӕхсӕнадоны дӕр хъуамӕ зонай, дӕхи куыд хъуамӕ дарай ӕмӕ дӕхи куыд хъуамӕ ид кӕнай. Алексей, зӕгъ-ма, иугӕр ӕхсӕнады кой кӕнӕм уӕд нӕ, уыцы цау чи федта, куыд загътам, афтӕмӕй кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, кӕмӕндӕр фӕцыди, кӕмӕндӕр тынг фӕхъыг и, мӕнӕ йӕ зӕрдӕ срысти, раст ахӕм цаутӕ дӕр уыди. Ӕмӕ уӕд дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕн мӕ рацыд мӕхи бар вӕййы. Нӕ? Ныртӕккӕ мах цӕрӕм сӕрибар бӕстӕйы, мӕ рацыд мӕхи бар у. Фӕлӕ мӕ уынд гӕнӕн ис ӕмӕ кӕмӕндӕр ӕрхӕсса цавӕрдӕр ӕвӕрццаг ӕнкъарӕнтӕ, уӕд уым адӕймаджы бар хӕлд нӕ цӕуы. Хӕлд цӕуы, фӕлӕ Ирын едызаудом ахӕм хуызӕттӕ мӕ куы хизон, уӕд мӕ искӕй хъуыды нӕ интерес кӕны. Кӕд мӕхицӕн бар дӕттын махӕн хуызӕттӕ мӕ рахизон, ӕд иннӕтӕ мын сӕ хъуыды кӕнджысты, уый мын кӕйдӕр загъдау. Мӕ уый цӕуыл дзурӕг у? Иннӕтыл кӕй нӕ хъуыды кӕндзынӕ, уый? Нӕ, нӕ, фарста гыццыл ӕндӕрхуызон, гыццыл афтӕ гыццыл мӕ хъуыды агайдтӕн, фӕлӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕй фӕстӕдӕр адарддӕр кӕнджынӕн у. Фӕстӕдӕр адарддӕр ӕй хо фӕйдӕй кӕнджынӕн. Гыццыл мӕ къахы скъуырдтон Ӕртӕккӕ ӕрхъуыды кӕндзынӕ, фӕлӕ Люда ӕрдӕбон Алексей афтӕ загъта, мӕнӕ, дам, Латинаг Америкӕйы нӕ, уым сӕ цардыуагыл фӕцалхтӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нӕм ис ахӕм адӕймаг дӕр, зӕгъӕм, Ирыстонмӕ арӕх чи рцӕуы, уый. Ныртӕккӕ режиссертӕй мӕ фӕнды ракурын, цӕмӕй бацӕттӕ кӕной нӕ фыццаг интервью. Уым иу мӕскуыйаг лӕппу ныр бирӕ азты алы аз дӕр ӕрцӕуы Ирыстонмӕ. Йӕхӕдӕг уырыссаг у, цӕры Мӕскуыйы, фӕлӕ куы рцыди фыццаг хатт ӕмӕ уӕвгӕ дӕр йӕ хъуыдытӕ цы сты, зӕгъӕм, Мӕскуыйӕ Ирыстонмӕ куы рӕфты, йӕ уый тыххӕй, уымӕ ма байхъусӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм табуафси. В Москве намного тревожнее находиться на улице, в метро, там какое-то ощущение угрозы и ну, вот, каких-то негативных воздействий со всех сторон, как в принципе. И на улице, и, не знаю, шум, и люди, и вот это движение. В Осетии все намного мягче. И, ну вот честно, я с 2004 года сюда приезжаю, я могу сказать, что вот грубого слова, там что-то такого, мне никто ничего не сказал. Только если, скажем, я совсем, ну, не провоцировал, там, скажем, сам не шел в какую-то плохую компанию, там, где люди явно, ну, там, выпившие или что-то такое. То есть я могу сказать, что все воздействие было в основном такое, ну, скажем так, ментальное, через вот атмосферу, через стиль. Я видел, как люди общаются, как они относятся друг к другу с уважением, к старикам, там, к детям, к женщинам. И это очень быстро впитывается, когда человек открыт, когда он как бы готов принять вот эту культуру другую, да, он это все впитывает мгновенно. Вот, поэтому, но у меня единственное есть большой, так скажем, плюс, что я много лет приезжал, много-много лет, то есть 2004 это сколько уже? И как бы что первый раз не получилось, во второй раз получилось, что во второй раз не получилось, в третий раз получилось. Я могу сказать, что вот эту историю очень люблю рассказывать. Когда я первый раз собирался сюда, в новостях что было? Там наводнения, всякие там какие-то, ну, войны, я не знаю, бедные люди, какие-то сели сходят, там разруха, недостаток продуктов, вот, ну, так в информации в основном шло. Я думал, надо как-то так одеться, чтобы людей не смущать своей вот этой, ну, московскостью. Я одел какие-то старые застиранные штаны, там, стоптанные кроссовки, нашел маечку с дырочкой, ну, думаю, чтобы так не выделяться просто в толпе, вот, и думаю, ну, как-то сольюсь, да. И вот я как раз больше всех выделялся, потому что я стоял, ну, там, на проспекте, а вокруг меня ходили стильно одетые люди, там, отглаженные, там, с хорошими стрижками, в обуви красивые, там, юноши, девушки, там, мужчины. Я понимал, что я как раз выделяюсь именно тем, что я пытался слиться, как я думал, а на самом деле я этим и выделялся. То есть, получается, надо понимать, что люди, которые едут, что у них в голове, что они слышат, что они вообще знают об Осетии, может быть, они вообще ничего не знают. И тогда вопрос, как они готовятся к этому, как, где они что читают, есть ли какие-то там вот эти памятки или, я не знаю, инструкции. Мне вот одно время понравилось, что была разработана какая-то памятка для туристов. Я знаю, вот в разных регионах и в Осетии в том числе. Вот это очень хорошая идея, потому что почитать сначала, посмотреть, ну, как бы ознакомить, какой-то видеоролик, возможно. И только, наверное, очень злые какие-то законсервированные люди, они могут сказать, что «О, мне все равно, я вот еду отдыхать, я там, типа, заплатил за дорогу, за гостиницу и все». Это только такие, скажем, ну, закостеневшие люди. А люди, которые вот, ну, внятные, они могут всегда отреагировать и понять, ну да, наверное, ну, не стоит там или что-то, как бы. Ахӕм хъуыдытӕ ис мӕскуыйаг уазӕгмӕ. Афтӕ загъта, зӕгъгӕ, дам, искуыдӕм ацӕуыны размӕ ӕз дуне литературӕ бакастӕн, стӕй куы рцыди, уӕддӕр касти. Уый раст фӕндаг у дӕумӕ гӕсгӕ? Раст фӕндаг у, йӕ сӕрӕн у бирӕ лӕппу. Сӕйрагдӕр ӕви дыккаг, фыдбылыз куы агурай, кӕмфӕнды дӕр ссардзынӕ. Мӕскуыйы, Парижы, Цхинвалы кӕнӕ Сӕчхъӕу, алы Сухъаты дӕр, нӕ? Сухъайы дӕр ма, Сыбыр хӕлофы дӕр, кӕмфӕнды дӕр мат. Уый алхатт дӕр йед у мӕ Уый тыххӕй дзурын, цы мӕ фӕндыди зӕгъын, нос телефонтӕ кӕй кой кӕнӕм. Кӕсы аппаратӕй систӕ усы. Мӕгуыртӕ схонӕм. Уӕддӕр та чызгмӕ раздӕхтыстӕм. Тӕккӕ йӕм фӕдзурдзыстӕм. Нӕ, иуырдыгӕй хорз сты, фӕлӕ иннӕрдыгӕй та сты взӕр. Мӕн Алина куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ. Ерын ма иу сау уыд, хатт уӕззау сау, иу сӕлдӕзы размӕ мӕ чидӕр. Нӕ мӕ фӕнды ерын афтӕ кӕнын, фӕлӕ машинӕйы сыгъдысты. Дыууӕ кӕдӕй хъуыды кӕны сӕусид мӕ сӕнӕфӕлтауӕн босыдаиккой ӕмӕ баххуыс кодтаиккой хӕусы телефонтӕ йӕ исты. Ма ды дӕр ӕй бахъуыды кодтай? Бахъуыды кодтон ӕй, мӕ уый фӕстӕ осы телефоны йедтӕм, ну, нӕ сӕм фӕкӕсын байдон мой дӕр телеграммы нофтӕ едӕй федтон. Ӕнӕнхъӕлӕджы йӕ федтон, нӕу, нӕу хорз мӕ нӕ вет. Алина Алексей афтӕ зӕгъы, ӕмӕ йӕхицӕн арӕнтӕ сӕвӕры. Цавӕрдӕр арӕнтӕ хи дарыны дӕр, ӕвӕццӕгӕн, царды мидӕг дӕр цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ. Дӕуӕн арӕнтӕ ис? Ӕмӕ фылдӕр цӕимӕ баст сты? Мӕнмӕ гӕсгӕ, алы адӕймагмӕ дӕр ис. Мӕнӕ уыцы цыбыр дысхӕлаф чи рацыд, уымӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ис йӕхи арӕнтӕ цавӕртӕ. Йӕхӕдӕг сӕ зондзӕн, уыцы чызг куыннӕ ма хъуамӕ царды куы цӕрай ӕмӕ ӕппындӕр дын, зӕгъӕм, куы ницы мӕнӕ принцип куыд фӕхонынц. Ӕмӕ цӕмӕ хъӕуынц уыцы арӕнтӕ? Цы пайда сӕ? Цӕмӕй дӕ миддуне хъӕздыгдӕр уа, мӕнмӕ гӕсгӕ. Бынтон мӕнӕ куыд Ирмӕ нӕ фӕнды афтӕ ӕргомӕй йӕ зӕгъын, фӕлӕ цӕмӕй ды цӕмӕ цӕрыс, цӕмӕй азӕй-азмӕ куыд хистӕр кӕнай, афтӕ дӕ миддуне хъӕздыгдӕр кӕнай, зӕгъӕм, цы бакастӕ, цы федтай, кӕм уыдтӕ. Ӕмӕ кӕдӕмдӕр мӕнӕ куы ацӕуай, мӕнӕ Алексей куыд зӕгъы, Аргентинӕйы нӕ уыдтӕ? Латинаг Америкӕйы. Уым уыдтӕ. Ӕмӕ уыцы адӕмӕй дӕр хъуамӕ ды сӕ хуыздӕртӕ райсай. Мӕнӕ ома уый бӕрзондтӕм хъуамӕ уа ӕмӕ афтӕ ма кӕсай, мӕнӕ хай йӕхи взӕр дары, о, ӕз дӕр афтӕ дарин бӕргӕ, фӕлӕ мын нӕй гӕнӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ хуыздӕр дзы цы и, уыцы бӕстӕй, уыдон хъуамӕ дӕхицӕн райсай. Уыдон та исдзынӕ алцыдӕр уарзондзинадӕй куы уа дӕ миддунейы, стӕй дӕ зондмӕ гӕсгӕ, уӕд хуыздӕр хабӕрттӕ исдзынӕ иннӕ бӕстӕтӕй дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ. Юра, Алексей цыдӕр фӕндыди зӕгъын мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕн фӕндыди зӕгъын, мӕ орӕнтӕ, орӕнтӕ сты дӕ хъомылзинад, ӕви мӕ дӕ орӕнтӕм гӕсгӕ дӕ ерын аушны хосолобор системӕ дӕр нӕ хъуыдытӕ, фӕлӕ дӕ хъомылзинадмӕ гӕсгӕ уӕлсдӕр. Куыд схъомыл дӕ, шы хӕзарӕй ростӕ, шы бинонтӕй ростӕ, сакостӕн йӕ ссырдмӕ, ӕви нысан нӕ кӕнӕ мӕ мӕнӕ нофтӕ загътой, лӕппу мӕн афтӕтӕ хъуамӕ кӕнай, фӕлӕ уымӕй дӕр та дарӕнтӕ хъуамӕ ӕрмӕст арӕнтӕ дӕр ӕндӕр мӕндӕр хуызӕттӕ сты. Дӕ миддуне кӕсы уымӕн арӕнтыл хъуамӕ ахӕссай, фӕлӕ фӕлӕ де гъдаумӕ, дӕ хъомылзинад макуы хъуамӕ фесӕфай. Кӕмфӕнды дӕр мой ӕмӕ сфӕнды дӕр мой. Юра, цалынмӕ дӕ фарста ма ферох уӕд, нӕ? Фӕлӕ цалынмӕ ацы ныхас кӕнӕм, уӕдмӕ ногӕй та историмӕ раздӕхӕм. Кӕд ма ирон адӕмӕн йӕхи ӕгъдау уыди, уыдон афтӕ нӕ уыди, ӕмӕ мын ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ сӕм арвӕй ӕрхаудысты, фӕлӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ, ӕнусӕй-ӕнусмӕ уыцы ӕгъдӕуттӕ фидарӕй-фидардӕр кодтой ӕмӕ уыдон царды уагыл арӕзт цыдысты, нӕ? Ӕмӕ уыцы йордыгӕй акӕсгӕйӕ, уыцы арӕнтӕ цы дӕттынц адӕмыхаттӕн, цӕмӕ хъӕуынц? Сӕйрагдӕр дӕхи хъуамӕ бамбарай сыхсӕнадонӕй дӕ. Ерын ирон адӕм дӕр раздӕрдысты алантӕй. Йӕ рӕстӕджы алантӕн ӕндӕр сӕрдыд, ӕндӕр хабары мидӕг уыдысты. Ирон адӕм хӕхтӕм куы бацыдысты, уӕд иу рӕстӕгы бынтон ӕнудӕс, мӕмӕ гӕсгӕ ӕнудӕс мин уыдысты, бынтон бынтон цъус уыдысты. Мӕ дӕ сӕрт дын дӕ тегътау дӕр амоны, мӕ дын дарӕнтӕ дӕр, мӕ дӕ хъомылзинад дӕр кӕны, мӕ дӕ куыд ӕй зӕгъон, уырыссагӕй гӕнӕн зӕгъон, афтӕ система самосохранения иронау, о, хӕуи. Йой мӕ фӕндыди фехъусын. Хӕуи дын дӕтты, дӕ дӕ ед. Мӕ кӕддӕ фӕндӕ мӕ иронӕй баззайай, нӕ уӕддӕр хӕусы ирон ӕгъдӕуттыл хъуамӕ хӕссай, фӕлӕ ӕгъдӕуттӕ дӕр хъыгагӕн хуыздӕрырдӕм не зон, мӕ бон нӕу мӕ афтӕ сыдӕредын Оценкайы дӕ зӕгъдӕ уырыссаг ныхасмӕ рахизын байдӕн радтон, фӕлӕ ӕвзӕр у, хорз у, мӕн нӕ фӕнды зӕгъын, фӕлӕ сӕрд афтӕ у. Сӕрд ивын байдӕн мӕ сӕрд ӕхсӕнадон дӕр ивы, мӕ адӕймаг дӕр ивы. Мӕ хуыздӕрырдӕм, ӕвзӕрырдӕм и мӕхи сӕмбор нӕ дӕттын мӕ сет кӕнон. Ома ныридӕгӕн нӕм цы гъдӕуттӕ и, уыдон мах хъӕуынц, цӕмӕй дарддӕр нӕ бон цӕрын уа, зындзинӕдты сӕрты нӕ бон хизын уа, ӕмӕ куыд наци, афтӕ ма фесӕфӕм. Куыд наци, афтӕ ма фесӕфӕм, цӕмӕй ма фесӕфӕм, иу цыдӕр ис. Мӕ кӕсы, иу ӕгъдау ис, мӕ уыцы ӕгъдау мах сафӕм. Цӕмӕй куыд наци, афтӕ ма фесӕфа, уый тыххӕй хъуамӕ ирон чиныг райсай, мӕ иронау хъуамӕ бафӕрсай. Цӕмӕй куыд наци ма фесӕфай, уый тыххӕй хъуамӕ ирон зарӕг сисай, ирон зарӕг сахуыр кӕнай, мӕ иронау ӕй зарай. Ӕви сӕйрагдӕр у ӕвзаг. О, взаг, ӕви стӕй та иннӕ хабӕрттӕ. Адӕймагӕн ерын байдау афтӕ мӕ мад уырыссаг, лӕппу ирон йӕхи куыд хъуамӕ бамбара, чи у? Кӕнӕ иннӕрдӕм мог гуырдзиаг ирон фыд армайнаг уӕд та йӕхи куыд хъуамӕ бамбара, чи у? Дӕ культурӕмӕ, де взагмӕ уӕлхатт дӕр хсӕнадоны хъомыл кӕныс, ӕвзӕ хсӕнадоны хайдӕты дӕр афтӕ. Сас нӕм ерын мӕнӕ ысхусарӕй дӕр зӕгъдзынӕн, не хсӕн бирӕ адӕм сӕры кӕдон гуырдзиаг тимӕсты мӕ нӕхи адӕм сты. Алыхатт дӕр мӕ уыджысты нӕхи адӕм. Сас ӕндӕр нацитӕ сӕры Цӕгат Ирыстоны, нӕ? Мӕ кӕдон дзурын чи иронау, мӕ кӕдон хъуыды кӕнын чи иронау, уыдон дӕр нӕхи адӕм сты. Адӕм афтӕ сты, мӕ кӕй мӕ сас ирон адӕм сӕры Гуырдзыстоны, мӕ сӕ хъуыдытӕ сты усырдӕм мӕ мохырдӕм не сты. Уыдон дӕр афтӕ у. Мӕ дӕхион чи хъуамӕ ӕрбаввахс кӕна, Уыдоны та кӕуыл нымайыс, Алексей? Уыдоны та кӕуыл нымайыс? Уыдон сӕхуыдтӕг сӕхи кӕм нымайынц, уыдоныл сты. Кӕд йӕхи ирон нымайы, уӕд ирон у, кӕд йӕхи гуырдзиаг нымайы, уӕд та гуырдзиаг. Мӕнӕ ис хъӕбысӕйхӕссӕг Хинчегашвилиеви ферохмӕ ӕвзонг лӕппу. Йӕхи хоны я грузин-астинского происхождения, херын схомӕ зӕгъай, нисин зӕгъджына. Йӕхи афтӕ хоты мӕ йӕ рӕсинодӕ иу мӕ алы рӕсинодӕ, алкӕй рӕсинодӕн дӕр хъуамӕ сыгъдау кӕна мӕ хъуамӕ Бамбарай. Бамбарай йӕ, уый. Йӕхи афтӕ хоты. Алексей, афтӕ зӕгъыс, ӕвзаджы ӕвзаг куы уа, уӕд адӕм дӕр йе гъдау дӕр йӕ бынаты ма алцыдӕр йӕ хуыздӕр миниуджытӕ. Фӕлӕ Алинӕ дӕумӕ фӕнда фӕрсын. Мӕнӕ ацы лӕппумӕ байхъуыстай ӕрдӕбон, ӕмӕ дӕм афтӕ нӕ фӕкасти, ӕмӕ бирӕ ирон адӕмӕй арфдӕр хъуыдытӕ дзуры ирон адӕмы сӕрыл ирон адӕмӕн пайда чи уаид, ахӕмтӕ. Уый тыххӕй мӕ зондджын лӕппу, ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ дын нӕ дзырдтон, зондджын куы адӕймаг, уӕд алы адӕмыхатмӕ дӕр лӕмбынӕг ныккӕсы, стӕй цы дзы у хуыздӕр, цы хабӕрттӕ сисы. Стӕй махӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, Ирыстоны Ныртӕккӕ афтӕ нал у, фӕлӕ-иу раздӕр чи рцыди, уыдон-иу тынг дис кодтой, ома ӕгъдауыл куыд хӕст сты, сӕ райгуырӕн зӕхх куыд уарзынц, хистӕрмӕ цавӕр ахадындзинад и. Уыдонӕй стӕм хъӕздыг уыцы хабӕрттӕй. Мӕ ма уыдон куы ферох кӕнӕм, уӕд иннӕ адӕмыхӕттытӕй цӕмӕй дих кӕндзыстӕм, цӕмӕй хицӕн кӕндзыстӕм. Мӕнӕ националон код кӕй хонынц, уый тынг ӕнцон у фесафын. Зиан та тынг ӕрхӕсдзӕн уымӕ гӕсгӕ. Алексей, ӕрдӕбон Людӕм афтӕ кӕмӕй загъта, дӕ фарстам ма ферох кӕ, зӕгъгӕ, уый мӕ цалынмӕ нӕ ферох ӕцӕгдӕр уӕдмӕ. Ирон адӕмы кой кӕнӕм, афтӕ сты, уфтӕ сты, афтӕ дарддӕр, фӕлӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ӕз дӕр та фӕстӕмӕ раздӕхон уыцы цаумӕ абон информацион ӕфсон нын чи фӕци, уымӕ. Зӕгъӕм, исты ахӕм нывтӕ фена адӕймаг, нӕ? Йӕ телефон сисы, искӕдӕр ӕй скӕндзӕн, алцыдӕр бакӕндзӕн, фӕлӕ уайдзӕф бакӕнынӕй йӕхи бахизы. Ӕмӕ уый фӕстӕ куы фӕрсай, цӕуылнӕ йын исты загътай, зӕгъгӕ, уӕд зӕгъдзӕн, мӕ мӕхӕдӕг мӕхицӕй фефсӕрмы дӕн. Уый мӕнг ӕфсӕрмытӕ не сты, мыййаг, кӕй дзы сайӕм, нӕхи, кӕмӕн ӕй дзурыс, уый, ӕви кӕй? Хаусы видео чи систомӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ ӕндӕр обон сӕ Вӕччӕгӕн ӕви Ерын иннӕ хабӕрттӕ мидӕг алхотдӕр. Куы дӕ фӕнда саразын исты, ӕй саразын, куы нӕ дӕ фӕнда саразын, нӕ алхотдӕр. Причина куыд у? Причина агурджына, шӕмӕй шӕмӕй шӕмӕн не сарӕзтам, шӕмӕн байд кодта алхотдӕр. Куы дӕ бафӕнда бамбӕхсын, нӕ алхотдӕр бамбӕхсын. Ма фӕлӕуут ма, хӕрзӕрӕджы мӕнӕ дӕ ныхӕсты ныхмӕ нӕ цалдӕр боны кӕд дыууӕ боны дӕр цӕуӕд, ӕмӕ ахӕм хъусынгӕнинаг апарахат и, зӕгъгӕ, цыппар лӕппуйы ирон нӕмттимӕ Чермен, Сослан, Зауырбег ӕмӕ ирон ном ын уыди. Ӕмӕ, зӕгъгӕ, сын ацӕргӕ нӕлгоймаг уайдзӕф бакодта, ӕвзӕр дзыхӕй кӕй дзырдтой, уый, ӕмӕ йӕ нӕмгӕй фӕкодтой. Ӕмӕ йӕ фӕнадтой. Уый та дын иу дӕ фарстӕн дзуапп дӕр. Фӕлӕ уый фӕстӕ йӕ пъӕлицӕй сӕ куы ртымбыл кодтой, уыцы лӕппуты уыд хатыр ракуырдтой. Ӕз ма ӕвзӕрдӕр сӕвзӕрджынӕн, мӕнӕ Норильскы сырсыдӕуи ӕвзонг лӕппу студент, кӕуылдӕрдӕм фӕлвӕрдтот хӕны хӕсын местей росагӕйоди инвасчанади местей куы рчахстой, дӕхи куы бамбӕрста, дӕхи рузынгӕй роппӕрста маморт. Ахӕм шоутӕ бирӕ стӕртӕ вӕджени, мӕ уыджыстыр модӕр. Махӕн нӕ хъуыддаг уый мидӕг нӕу, мӕ мӕм афтӕ кӕсы. Уӕддӕр таусы фарста мӕ рахизын ӕмӕ мӕхицӕн бар нӕ дӕттын байдон зӕнтамонын, фӕлӕ махӕн уый мидӕг нӕ хабар нӕу мӕ зӕгъӕм, ай-ай-ай мӕ сын афтӕтӕ кӕнӕм байдон, фӕлӕ кӕм нӕ бон у нӕ фӕсивӕд ахӕм шоутӕй хизын, уым сӕ хъуамӕ бахизӕм. Нӕхи сӕйрагдӕр нӕхи сабитон нӕхи митӕй. Куыд хистӕр, хистӕр йӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ куыннӕ дара, уӕд кӕстӕр зӕгъджени, сызӕнтӕ мӕ номыл ус, дӕхимӕ ма кӕсӕн бакӕс. Мӕ кӕсӕнӕ дӕхимӕ куы бакӕсай, уӕд дӕхицӕй никуыдӕм алидджынӕ. Кӕнӕни хотыр зӕнджын хуызырхӕрсохсай, кӕнӕни зӕнджын хӕстӕ фӕкӕнай, фӕлӕ стӕй фӕлӕ мохизай мӕ дӕ куы ничи уына, уӕд ӕнӕгъдау митӕ бакӕнай мӕ зӕгъай, фӕлӕ мӕнӕ мӕ мен ничи кусмӕ Алексей, ёсы ныхасмӕ мӕнӕ раст цыма дӕхӕдӕг иумӕ рцыдтӕ, афтӕ мӕхимӕ ма фысгӕ дӕр ракодтон. Чарльз Диккенс йӕ рӕстӕджы афтӕ загъта, тӕлмацгондӕй йӕ дзурын, адӕймаг кӕмфӕнды куы хъомыл кӕна, уӕддӕр йе гъдауыл дзурӕг у уый, ӕмӕ бахатыр кӕнут, йӕ фындз искӕй хъуыддӕгты куы нӕ фӕтъыссы. Ирон ӕхсӕнады мӕнмӕ гӕсгӕ Чарльз Диккенс цыма бирӕ фӕцард, афтӕ мӕм фӕкаст, нӕ? Мӕнӕ зонын, Иран стауын иу ӕндӕр советон хӕсджын Нанабайты Васо. Иран махӕн дӕр Иран нӕхи сӕппӕлын уарзӕм, фӕлӕ нӕхи йедтӕ кӕм сты, уым сӕ кӕронмӕ нӕ уынӕм, фӕлӕ хӕсты фӕстӕ, дунеон хӕсты фӕстӕ Абайты Васо куыста институт языкознания Мӕскуыйы. Мадам ӕм иу хатт Абайты Зара йӕхӕн мӕ хӕлар, мӕ ме мбалӕн йӕ мад. Абайты Зара уыди Диана Майерсы хо. Троцкийы ӕмбал чи уыди, вахсы ӕмбал ӕви. Мӕ Васоимӕ иумӕ хъомыл кодтой, мӕ Васо куд йӕ хистӕр офтӕ кодта, бирӕ цыдӕртӕ зыдта. Мӕ джихот мӕ фӕндыди шоутӕ сын офтӕ сӕмӕзынцӕ. Куд ӕрмӕг офтӕ нартомонгӕ журналы рауаза. Мӕ Васо еды институт языкознания там секретарь башыди офтӕ уырыссагой зӕгъджынӕн. Вы, говорит, кто на по нации, Василий Иванович? Мой офтӕ осетин дам. Говорит, да, говорит, вообще не похож. Мӕ мой фӕхъыги. Мӕ ед кӕны, это хӕсты фӕстӕ, хӕсты заманы фӕстӕ, мӕ дӕр къахы, къахы сӕнӕдам, ироны хуызӕн дам сӕнӕдӕн. Мӕнсте сылгоймаг босости офтӕмӕ. Вы знаете, говорит, сколько из Осетии пишут, столько ниоткуда не пишут. Мӕн это фактор. Херен хӕумӕн тош зӕгъӕм. Охӕм ныхосӕн. Кӕрӕдзи нӕ уарзӕм. Алина бундар ма Кӕрӕдзимӕ бауарзӕм. Алина йӕ ныхас нӕ йӕ ныхас чисын гӕр бирӕ журын мӕ тыххӕй кӕн. Ермана абон цӕуыл дзурӕм, нӕ уыцы хъуыддаджы фӕдыл уыцы чызджы тыххӕй нӕ, фӕлӕ ӕндӕр хабӕртты. Хорз ын ме раст кодта. Фӕлӕ уый дӕр баст у уӕлӕдарӕсимӕ. Ӕмӕ нӕ фылдӕр хъусынгӕнинӕгтӕ кӕцӕй исӕм мах дӕр интернетӕй, ома адӕмы цӕстӕнгас кӕм базондзынӕ, уым. Ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй йе ахӕм хъуыддаджы фӕдыл адӕм цы фыстой ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ куыд ӕргом кодтой, уый нын равдисой, ӕмӕ уӕд бӕрӕг уыдзӕни нӕ ӕхсӕнады ахаст ирӕцы хъуыддӕгтӕм. Мӕнӕ ӕркӕсӕм, дзаумайы кой кӕнынц, нӕ? Чызг къам систа ӕмӕ ӕгӕр гом уыдысты, ӕгӕр цыбыр дзаумӕттӕ уыди, зӕгъгӕ. Мортӕ зӕгъынц, Хуыцау бахизӕд ахӕм дзаумӕттӕ, цӕмӕй скӕна. Сӕ зӕрдӕ кӕмӕн схӕццӕ, ахӕмтӕ дӕр О, иннӕтӕ зӕгъынц, о, зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ма кӕсут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ алыхуызон хъуыдытӕ вӕййы. Мӕнӕ фыццаг, нӕ? Да, фыццаг ӕви Ага. Кӕс-ма. Афӕстиат, дӕхӕдӕг кӕсыныл фестӕм, нӕ? Алыхуызон ныхасмӕ дӕр кӕй зӕгъын хъӕуы. Стыр ныхас дӕр, о, дон дӕр хъуыды кодтой, кӕй зӕгъын хъӕуы. Хӕдзары кой дӕр кӕнынц, уӕртӕ уынут уӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕн мӕхӕдӕг цӕй кой кодтат, уый. Иугӕр афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ уӕддӕр мах хъуамӕ куыд наци нӕхи бахъахъхъӕнӕм, хъуамӕ нӕ цавӕрдӕр ӕууӕлтӕ ма фесафӕм. Дзырдӕм зӕгъӕм, мӕнӕ алыхуызон чи дзуры, мӕ иннӕрдӕм чи зӕгъы, сӕ фарс чи хӕцы, мӕнӕ уыдон куы нӕ уаиккой, кӕнӕ сӕм дзӕбӕх йӕ ныхмӕ чи фӕлӕууа, ахӕмтӕ куы уаид, уӕд ацы цаутӕ цымӕ къаддӕр нӕ уаиккой? Уымӕн ӕмӕ сын бар куыддӕриддӕр сӕ фӕнды, цыдӕриддӕр сӕ фӕнды, уый фыссынц. Ӕз дӕн ӕви Алина? Дӕ фӕстӕ та Алина. Зӕнджын ныхасӕй зӕнджын хъуыддаг хуыздӕр у. Дӕ бон у цасфӕнды дӕр зӕнджын митӕ кӕнай, зӕнджын ныхӕстӕ кӕнай, фӕлӕ дӕ хъуыддӕгтӕ зӕнджын мӕдылы койы уӕдчын исрочинимӕ. Наци бахъахъхъӕнын зӕнджын ныхӕстӕй нӕй гӕнӕн, фӕлӕ сӕ зӕнджын хъуыддӕгтӕй гӕнӕн и бахъахъхъӕнӕн. Хӕриу. Мӕ хъуыддӕгтыл та хъуамӕ Хсӕнадон йӕхуыдтӕг хъуамӕ равзара хсӕнадон ирон адӕмӕн цы у хуыздӕр. Мах ирон адӕм ма хъуамӕ дих кӕнӕм, зӕгъӕм, Чысан, Дыгур, Ирон, Къуыдар, Таллаг. Мах хъуамӕ афтӕ байд кӕнӕм, афтӕ саразӕм, цӕмӕй мах иуылдӕр чидӕриддӕр стӕм, уыдон нӕхи ирӕттӕ хотӕм, кӕдон уарзын Чырыстонмӕ, кӕдоны фӕнды Ирыстоны сӕрын, ӕмӕ кӕдон бӕллын Чырыстоны рӕсугъд бонмӕ мӕ сом рӕсугъд сомбонмӕ. Афтӕ уай, мӕ ныртӕккӕ мах цӕуыл дзурӕм, уыдон ахӕм лыстӕг хъуыддӕгтӕ сты. Мӕ сӕ дзурынаккаг дӕр не сты. Нӕ, дзурынаккаг куы нӕ сты, фӕлӕ Ирын мӕнӕ куыд загъта, Ирын усы йед фыццаг ед кӕсуди, уӕхимӕ ӕркӕсут мӕ стӕй иннӕтыл ед кӕнӕм офт. Куыд куыд уыди, йӕ ныхас афтӕ уыди, уымӕ гӕсгӕ. Ирын гыццыл хъуыддагмӕ, гыццыл лыстӕг ныхас расайын байдау стыр глобалон хъуыддаг, фарстайы мидӕг у. Мӕ гыццыл ед у, Ирын, куыд ӕй зӕгъон, Схойгӕ чи акӕны хъуыддаг? Нӕ, схойгӕ нӕ, фӕлӕ куыд, куыд, как отражение является вот больших дел и все. Просто гыццылӕттӕр уырыссаг ӕвзагмӕ рохыстӕн у. Ӕви у? Рефлексия у, ӕви гыццыледы. Уымӕн ӕмӕ дӕ проблемӕтӕ гыццыледы мидӕг разынын стыреды мидӕг. Мӕ дӕр иу фарста у, Васойы хабар дӕр иннӕ фарста у. Ӕз ма уын история, Ирыстоны история ӕрымыссын ӕнӕхъӕн фарстатӕ, кӕдон мӕнӕ гыццыл ӕндӕрхуызон ед, мӕнӕ монголты ӕрдӕм куы ӕрбасыдысты, уӕд се хсӕн уыди тынг бирӕ ирӕттӕ, кӕдон истой уыдонимӕ иумӕ ирон горӕт Магъаз. Ирӕттӕ ирӕтты ныхмӕ хӕссыдысты, уый олонтӕ олонты ныхмӕ хӕссыдысты. Мӕ кӕд нӕхи иуырдыгӕй уарзӕм. Хорз мӕ равдыст, хорз мӕ равдыст иронау уыны. Ой, кӕд кӕд нӕхи иуырдыгӕй зонӕм, уӕд нӕхи нӕхимӕ иннӕрдыгӕй дӕр бакӕсӕм, алырдыгӕй дӕр нӕхимӕ бакӕсӕм, йӕ бамбарӕм, стӕй халӕм чистӕм. Бынтон Алинӕ ныхасы бар дӕхӕдӕг гӕр ныхӕстӕ лазӕгъӕн дӕ хорзӕхӕй. Хъыгагӕн, ӕз бынтон ахӕм ӕрыгон нӕ дӕн, цӕмӕй уыцы чызджыты мӕ лӕппуты бамбарон, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ Сӕрибары проспекты куы рацӕйцӕуай, уӕд арӕх фендзынӕ ахӕм цаутӕ, ӕмӕ бынтон ӕндӕрхуызон райдыдтой сӕхи дарын, сӕ дарӕс дӕр ӕндӕрхуызон у. Ӕмӕ мӕнӕ уыцы сылгоймаг куыд ныффыста, ӕцӕгӕйдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ арӕх мӕнӕ къаба кӕуыл фенай, уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ йӕхи йӕ дарӕс куыд у, афтӕ дары, уый дӕр дзы ис. Фӕлӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ психолог куы уаид, уӕд уый лӕмбынӕг равзарид. Зӕгъӕм, мӕнӕ афтӕ вӕййы чызг дӕр, лӕппу дӕр йӕхи цыдӕр ӕндӕрхуызон дарӕс скӕны, йӕхиуыл нывтӕ дӕр акӕны. Уый цыдӕр царды мидӕг ын кӕнӕ исты зындзинӕдтӕй, кӕнӕ истӕуыл тыхсы, кӕнӕ йе хсӕнад не мбарынц, уый ууыл дзурӕг дӕр у. Ӕмӕ арӕх мӕнӕ кӕд уыцы чызг цыбырдыс хӕлӕфтӕ скодта, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ цӕуылдӕр дзурӕг у, кӕнӕ цыдӕр ӕвзӕр бинонтӕй рахызти, кӕнӕ цыдӕр зындзинӕдтӕй ничи йӕ зоны, нӕ? Фӕлӕ ӕхсӕнад, мӕнӕ куыд зӕгъыс, Людӕ, куы дзурид, афтӕ раст нӕу, зӕгъгӕ, фӕлӕ йӕ уарзгӕ куы дзурид, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ дзы хорздзинад уаид ӕмӕ уыцы хъуыддаг хуыздӕрыздӕм раздӕхид, фӕлӕ афтӕ кӕй стӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ома мӕнӕ йын исты зӕгъдзынӕн ӕмӕ мӕм фӕстӕмӕ фӕкъӕпп кӕндзӕн. Хистӕртӕй аразгӕ у уыцы хъуыддаг. Алинӕ, бахатыр, кӕмӕн афтӕ загътай, зӕгъгӕ, йӕ уӕлӕдарӕсӕй ома бӕрӕг дары, цы бинонтӕй рацыд ӕмӕ афтӕ дарддӕр кӕнӕ йӕ зӕрдӕйы цы ӕнкъарӕнтӕ хӕссы, уыдон. О, фӕлӕ алы хатт афтӕ нӕ вӕййы. Кӕд мемӕ разы нӕ дӕ, уӕд-иу дӕ хъуыды зӕгъ ды дӕр, фӕлӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ сымах дӕр федтаиккат ахӕм дӕнцӕджытӕ ӕмӕ хӕрз ӕвзӕр сӕ схонон ӕви иудзырдӕй раппӕлынаккаг чи нӕу, ахӕм бинонтӕй рацӕуы тынг хорз кӕстӕр. Вӕййы иннӕрдӕм дӕр. Ӕмӕ тынг хорз бинонтӕн, тынг хорз мад ӕмӕ фыдӕн сӕ кӕстӕр вӕййы. Нӕ фӕрӕстмӕ вӕййы. О, дӕхӕдӕг ӕй загътай. Уый аразгӕ у, царды уавӕрты дарддӕр кӕдӕм бахауд, йӕ алфамблай цавӕр адӕм уыди, йӕ зонд куыд куыд куыста, куыд куыста царды мидӕг. Уыдон бирӕ хабӕрттӕ дзы, бирӕ хабӕрттӕ хъуамӕ кӕрӕдзиуыл нындӕдзой, цӕмӕй адӕймаг хорз рауайа. Фӕлӕ дзы ерыс куы фенын, ахӕм, зӕгъӕм, ӕрӕджы федтон чызг йӕ дзыккутӕ цыдӕр цъӕх, ӕхиуыл мын ахӕм тӕригъӕд мын уыди уыцы чызгмӕ кӕсын, уый тыххӕй мӕ ахъуыды йыл кодтон, хӕй, уыдӕттӕ куы кодта, уӕд цӕуылты хъуыды кодта, цавӕр зындзинӕдтӕ йын уыди царды, цӕмӕй йӕхи афтӕ иууылдӕр ныннывтӕ кӕна ӕмӕ цӕмӕ кодта афтӕ. Куыд дӕм кӕсы, ды йын тӕригъӕд кӕй кӕныс, уый куы загътаис, уӕд йӕ дзуапп цы уыдаид? Ӕвзӕр дзуапп ын уыдаид. Та йын тӕригъӕд кӕныс? Нӕ, ӕмӕ йын уый тыххӕй нӕ уыдаид. Уый дунемӕ, йӕ алфамблаймӕ ӕндӕр цӕстӕй кӕсы, уый знаджы цӕстӕй кӕсы мӕнмӕ гӕсгӕ. Афтӕ мӕм кӕсы, нӕ зонын. Сылгоймагыл бӕрӕг вӕййы, амондджын куы уа, дзӕбӕх бинонтӕй куы цӕуа, стӕй нӕ зон, царды рухс куы уына, царды рӕсугъддзинад куы уына, ӕндӕрхуызон вӕййы. Нӕлгоймагыл Нырма иу зондджын адӕймаг афтӕ загъта, Ирыстонӕй нӕ уыди, фӕлӕ дунеон зындгонд адӕймаг, йӕ ном ын нал хъуыды кӕнын. Ӕмӕ, дам, зӕгъгӕ, сымах цыфӕнды, ома адӕймаджы цыфӕнды, уый куы кӕнид, уӕд куыд амондджын у, уый сымах ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнут, зӕгъгӕ, йӕхи цы амондджыныл банымайд, уӕд. Кӕд мын абон цӕуыл дзурӕм, уый цӕгӕйдӕр мах мӕнӕ фӕстӕ поездыл ма фӕстӕмӕ рахӕц-рахӕц чи фӕкӕны, кӕд дзы уый нал хъӕуы ӕмӕ йӕ ауадзут йӕ фӕндагыл, цард куыд цӕуа, афтӕ цӕудзӕн. О, ӕмӕ уыцы шортиктӕ дары, цыфӕнды дӕр дары, ауадзӕм ӕй. Куыд зӕгъдзынӕ, Алексей? Фарстай мидӕг у мӕ Адӕмӕн сӕ фылдӕрӕй нӕ зоны сиахъӕуи ӕма амонд суӕви. Ку йӕ зониккой, уӕд гӕнӕн ме ме седӕй кӕнд, фӕлӕ алхатт дӕр адӕймаг бӕллы уымӕ, шы нӕ зоны, ӕви ме куы райсӕд зӕгъын байдау уизнӕ, дӕн уый мӕн нӕ хъӕуы, мӕн дӕр шыдӕр хъӕуы. Адӕм сӕ фылдӕр сты сӕ еды мидӕг, сӕ хъуыдыты мидӕг, сӕ фӕндты мидӕг сты хӕццӕ. Мӕ хӕйт хӕйау сысӕлтӕ дӕр ӕу мӕн сӕум байдонч, ме нӕ зоны агуры еды загъдам. Йохӕм хабар дам уыди, мадам ӕвзонг лӕппу уыди, мадам ӕй фӕндыди сахуыр кӕнын гитарӕйыл зӕгъдын. Мӕ иу ахуыргӕнӕгмӕ бацыди, иннӕ ахуыргӕнӕгмӕ бацыди, мӕ кӕронмӕ ахӕмедмӕ байд кодтон мӕ йе нгуылдзтӕ чи сты, уыдон грифыл ратӕх-батӕх кӕнын цыфӕнды дӕр сӕгъды. Мӕн стӕй чидӕр афтӕ иузӕнджы лӕг, чом мадам дын ызалкӕмӕй тынгдӕр гитарист посамон. Ми акодта кӕдӕмдӕр, мӕ иу зӕронд лӕг бады цъӕлйасикыл йӕ къухы пырх гитара, иу струнайыл, мӕ ус иу струнайыл ныхӕсдим афтӕ пӕм-пӕм-пӕм афтӕтӕ кӕны. Мӕнӕ дам мамӕй хуыздӕр гитара сӕгъдӕг нӕй. Уый дам куыд загъта, мадам, мӕ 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 басагъд мадам бакӕс. Мадам айдан ӕвӕн бӕрцтӕ, афтӕ дам чи ралис-балис кӕны, уый дам ягургӕ кӕны. Мадам я уже ссардта. Дын е. Фарста мидӕг. Куы йӕ ссара, уӕд ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр у ауазӕй, басагурӕд, седӕй кӕнӕд, фӕлӕ фӕлӕ йӕ адӕмӕн сӕ фылдӕр нӕ зоныс, сӕ мӕ уид хӕус рахобахотӕ дӕр, ӕви хӕсты. Кӕмдӕр йӕхи вӕлӕд, нывдӕр скӕнджени, зӕгъӕлпсудӕр скӕнджени, стелгӕнӕй мӕ фӕфӕсмондӕр кӕна. Ус чызгӕ Сӕрӕмон бирӕ. Сӕрӕмон бирӕ, хо, фӕлӕ уӕд та ма рахызтис темӕ, загъта, ерныхтӕ мӕ сӕрыстон, раст нӕ бакодтон, уый дӕр афтӕ. Иу хабар ма дзы ис, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕн ӕрхъуыды кодтон, сау сау нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ нӕ дуг у тынг зын дуг, уый тыххӕй мӕ мӕнӕ цы у адӕймаг, уый адӕм ферох кодтой, нал уынынц кӕрӕдзи, мӕнӕ сӕхи ӕндӕрхуызон куы акӕнынц чызджытӕ, уый дӕр ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сӕхимӕ кӕсгӕйӕ нӕ ӕмбарынц, чи дӕн, зӕгъгӕ. Ома, афтӕ куы арӕсугъддӕр кӕнон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕм адӕм ахӕм цӕстӕй ӕрбакӕсдзысты ӕмӕ фылдӕр цӕудзынӕн сӕ зӕрдӕмӕ. Ӕмӕ адӕймаг, чызг у, лӕппу, нӕлгоймаг, йӕхи куы нӕ уӕй кӕнид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн ма ахӕм цаутӕ нӕ цӕуид, цӕмӕ скӕна ахӕм дарӕс, цӕмӕ йӕм иннӕ рбакӕса ӕмӕ зӕгъа, ай ахӕм сылгоймаг у, дӕхи ма уӕй кӕ, дӕхицӕн аргъ зон, дӕхи уарз, ӕмӕ дӕ уӕд адӕм дӕр уарздзысты. Уыцы хабар дзы тынг, мӕ уӕй та уый уымӕн кӕн, мӕ кӕрӕдзи нал уынынц адӕм. Адӕймаг адӕймаджы нал уыны, зын дуг нын у зын. Уый тыххӕй мӕ кӕцыдӕр хабӕрттӕй баивӕм, телефонтӕй, кӕцыдӕр нывтӕй, уӕртӕ уым афтӕ кӕнынц, ӕз дӕр афтӕ скӕнон, зӕгъгӕ, нал ӕй ӕмбарӕм, раст фӕндаг Стӕй ма, кӕцырдӕм ӕвӕццӕгӕн, цӕуы. нӕ бындур кӕй фӕцудыдта, нӕ ахсджиаг национ ууылты кӕй хонынц хъуыддӕгтӕ, уыдон кӕй нал зонӕм, зонгӕ сӕ нал кӕнӕм. Ӕууӕндгӕ, Раст, цӕмӕ хъӕуынц, ууыл хъуыды дӕр нӕ кӕнӕм. Цӕм ӕй афтӕ цӕмӕ кодтой? Мӕнӕ мын та цы нысан уыди, мӕ уый тыххӕй фӕцудыдтам ӕмӕ мӕнӕ телты куыд вӕййы, афтӕ ма зыр-зыр кӕнӕм дыууӕ къахыл лӕугӕйӕ. Юра, ноджыдӕр ма нӕм мӕскуыйаг уазӕгӕй О, иугӕр абон нӕхи уазджыты зӕрдӕмӕ фӕцыдысты йӕ хъуыдытӕ, уӕд ма ӕмӕ цы зӕгъдзӕн, ӕмӕ цы зӕгъдзӕн, уый цыбырӕй бамбарын кӕнон. Бафарстам ӕй, зӕгъгӕ, уӕддӕр цы гӕнгӕ у, цӕмӕй мӕнӕ ӕрцӕуджытӕ ӕмӕ бынӕттон цӕрджытӕ кӕрӕдзийы хуыздӕр ӕмбарой, зӕгъгӕ, тынг цымыдисаг нӕм фӕкасти, ӕцӕгӕйдӕр ӕрцӕуӕгӕн йӕхицӕй уыцы хъуыддӕгтӕ фехъусын ӕмӕ цы загъта, уымӕ та байхъусӕм. Должен быть рассказ о культуре, потому что люди многие вообще не знают. Вот я как пример свой рассказал, что я ехал, вообще не понимая, куда я еду. Причем у меня были друзья осетины, с которыми я в Москве познакомился. Но приехав сюда, я стал жадно интересоваться культурой, там, искусством, ходил по выставкам, по музеям, читал там нартский эпос, читал историю Осетии. Как бы. И, конечно, я очень быстро стал понимать, ну, что откуда берется. А людей нет такой возможности, поэтому нужно им рассказывать, ну, давать им шанс. И надо сделать так, чтобы они вернулись еще. То есть дать им шанс, ну, и, может быть, подстроиться, немножко измениться, но для первого контакта как-то отнести к ним с юмором, с каким-то миролюбием, с гостеприимством, с пониманием того, что они тоже, ну, как бы тоже люди и хотят немножко отдохнуть. Я уверен, что любое воздействие не обязательно агрессивным должно быть. Это можно просто что-то сказать, допустим, ну, посмотреть, там, как-то выразить свою эмоцию. Но вот агрессия, она никогда не дает... Человек, который боится, да, он может подстроиться быстро, но потом он не изменится. Если речь идет об изменении, она может идти только добровольно, только под воздействием какого-то внутреннего перерождения. Вот. А для этого нужно время, терпение, работа человека над собой, работа его окружения. Если человек чувствует, что он крепко стоит на ногах, что он уверен в себе, в своем окружении, в своей там, семье и друзьях, он на все остальное будет смотреть более легко, ну, как бы более снисходительно. Если искать самобытность и с ней связь, надо искать вот эту силу и укорененность в реальной жизни. Я думаю, осетины очень счастливы, потому что у них есть вот та среда, в которой они живут, та вот самобытность, скажем так, которой, может быть, нету у жителей городов. Вот. И поэтому, наверное, если делиться этим, то надо как-то человека, ну, помогать ему увидеть свою силу. Но не через агрессию, а через просто какое-то сострадание и великодушие, вот скажем так. Мне очень понравился кодекс осетин. Вот я иногда приезжаю в какие-то базы, я видел на входе вот этот список. Он очень хорошие такие принципы, которые, в принципе, ну, совпадают и с какими-то старыми у нас советскими принципами, и немножко христианскими даже, то есть там чувство братства, чувство коллективизма, да, ну, какое-то уважение к старшим. Ирӕ федтам нӕ цӕттӕ сты нӕ уазджытӕ дӕр, туристтӕ. Мах куыд цӕрӕм, уыцы цард бамбарынӕн. Замманайы зондджын лӕппу, йӕ ныхӕстӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Уӕрӕсе нӕ бӕстӕ иу у, ӕмӕ иугӕр ӕппӕт ацы хабӕрттыл дзурӕм, уӕд а-фӕстаг рӕстӕг арӕх фехъусӕн и, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе у ахӕм бынат дунейы, зӕххы къорийыл, ӕмӕ удварн ӕмӕ мӕнӕ фарн кӕцӕй ацӕудзӕни, ахӕм бынат, зӕгъгӕ, сымах уыцы хъуыдымӕ куыд кӕсут? Алина схуыдта фыццаг. Мӕнӕ, зӕгъгӕ, дуне чи фервӕзын кӕндзӕни, йӕ рухс хъуыдытӕй ӕмӕ йӕ цӕстӕнгасӕй ахӕм бӕстӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕй фехъуыстаиккат, тынг арӕх и ныртӕккӕ уыцы хъуыдыимӕ сӕмбӕлӕн. Куыд уӕм кӕсы уый? Мӕнмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы адӕмӕн дӕр тынг хъӕуы батӕригъӕд кӕнын, уымӕн ӕмӕ уыдон дӕр сӕ национ культурӕ сӕфын райдыдта, кӕд нӕ фесӕфт, уӕддӕр. Уымӕ гӕсгӕ уыдон дӕр афтӕ, мӕнӕ хорз фыййау куы уаид, хорз фыййау. Адӕймаг дӕр афтӕ у, кӕмӕдӕр кӕсгӕ, кӕрӕдзимӕ кӕсгӕ, фыййау хъӕуы алкӕй дӕр. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ раст хъуыды уый, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ адӕмыхӕттӕ цӕры. Уыцы адӕмыхӕттытӕн алкӕмӕн дӕр ис йӕхи национ культурӕ. Уый та у хъӕздыг, хъӕздыгдзинад. Уымӕй уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсе хъӕздыг. Уыцы адӕмыхӕттытӕ куыддӕр иумӕ иумӕйаг цард кӕнынц, иумӕйаг кӕрӕдзи мбарынц, кӕрӕдзи уарзгӕ кӕддӕр фылдӕр цардысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕмӕ гӕсгӕ хъӕздыгдзинад Уӕрӕсейӕн. Алексей, хӕрзцыбырӕй мӕм бафтауис? Мӕнмӕ сыбыртӕ йӕ зӕгъджынӕн уый. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕнӕ дӕр Уӕрӕсе, нӕдӕр Ирыстон нӕ фесӕфджысты, уымӕн мӕ махӕн и диссаджы фӕсивӕд, ме фӕстаг сӕутӕ уынын кӕнынц. Мӕнӕ фӕсивӕд у нӕ ныфс, мӕнӕ сомбон уыдон сты. Мӕн фӕнды зӕгъын, сӕ аивады хабары мидӕг, сӕ культурӕйы хабары мидӕг, сӕ хӕсты хабары мидӕг уӕддӕр нӕ фӕсивӕд фӕстейӕ нӕ фӕлӕуджысты. Уый фыццаг. Дыккаг, мӕнӕ куыд сабитон афтӕ ӕрхӕсджынӕн ыс рагӕй хӕлар дӕн, мӕнӕ портал кӕй фӕхонын чӕуыс фӕсивӕдимӕ. Мӕ алы бон дӕр, алы хатт дӕр сӕ хъуыддӕгтӕм, сӕ митӕм сӕм куы кӕсын байдайон, уӕд мӕ уырнын байдайон, мӕ Ирыстонӕн и рӕсугъд сомбон. Уыцы фӕсивӕд сты, мӕ кӕд раздӕр афтӕ нӕвӕдзӕм азты фӕсивӕд зӕгъӕлодӕстӕн ми ӕнӕзыдтой сӕхи сфӕкӕной мӕм ӕз дӕр йӕ рӕстӕджы советон дугы схъомыл дӕн, стӕй ӕвсысалты бахаудтӕн, уӕддӕр мӕ ирон зинады мидӕг бафӕлвӕрдтон мӕ мӕхи схӕссон, мӕ алыварс чи ме мбӕлттӕ, уыдон дӕр. Афтӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ фембӕлдон. Йохӕм хырхи хонынчӕй дружба два, дуӕрдо, дуо хӕвикӕсу, уымӕ гӕсгӕ. Ты радтай фӕстӕмӕ райсыны ӕйдӕр афтӕ у. Уӕд Ираны фӕсивӕд сӕхимӕ райдыдтой здӕхын. Уӕд Ираны фӕсивӕд райдыдтой иронау дзурын, иронау зарын, иронау кафынмӕ, сӕ ирондзинадыл райдыдтой уӕлӕмӕ хӕссын. Махӕн сӕфӕн нӕй. Эх, диссаджы хорз ныхӕстӕ. Раст бахъӕлдзӕг и мӕ зӕрдӕ, барухс и. Стыр бузныг уын, абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтат, нӕ рӕстӕг фӕци, нӕ хатдзӕгтӕ дӕр уӕдӕ скӕнын афон ӕрцыди нӕ, Люда? Скӕндзыстӕм, сасиртӕ дӕр раст равзӕрстой, уымӕн мӕнӕ программӕйы кӕрон нымӕгӕй фӕзӕгъӕм, иттӕг раст, афтӕмӕй, Юра. Нӕ хатдзӕгтӕ та уыдзысты, ӕвӕццӕгӕн, дызӕрдыг кӕнын кӕуыл нӕ хъӕуы, ахӕмтӕ. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, дӕхи уарз, цӕмӕй дӕ адӕм дӕр бауарзой. Уый афтӕ ӕмбарын нӕ хъӕуы, ӕмӕ дӕхи зӕды къалиу рахонай. Растдӕр уыдзӕн адӕмы, адӕм чи кӕны, уыцы хорзӕхӕн аргъ кӕнын ӕмӕ сӕ хъахъхъӕнын. Уазӕгыл бацин кӕнын ӕмӕ йын ӕгъдау раттыны фӕтк махӕн фыдӕлтӕй баззад. Къух сисынмӕ йыл никӕмӕ сидӕм, фӕлӕ рӕдыд фенгӕйӕ дӕр нӕхи хъуамӕ ницы уынӕг ма кӕнӕм. Уӕвгӕ, рӕдыды руадзынӕй уазӕджы бахизын фысымты куыст у. Ӕмӕ уый та рахонӕн ис нӕ дыккаг хатдзӕг. Раст зонд рагацау амонын, цӕмӕй этикон ӕгъдауӕй адӕм кӕрӕдзимӕ ма ныхмӕ кӕной. Уӕд нӕ фӕстӕмӕ йӕ къонамӕ уазӕг здӕхдзӕн зӕрдӕрухсӕй. Стӕй йӕ ӕппӕты фыццаг хъуамӕ нӕхӕдӕг бамбарӕм, ирондзинад фӕстӕзад уӕвыны миниуӕг нӕу. Уый у уӕздан адӕймаджы ӕууӕл, зӕххы къорийы бирӕ аристократтӕ цӕмӕ тырнынц, уый. Ӕмӕ ӕцӕг ирондзинад уынгӕйӕ нӕ уазӕгӕн дӕр йӕхи уд кӕндзӕн хъӕздыгдӕр. Иннӕ хатт нӕ сасир цы балуардзӕн, уый дӕр та рӕстӕг амондзӕн. Ныр фембӕлдзыстӕм дыууӕ мӕйы фӕстӕ. Ӕрцыд махӕн дӕр нӕхи уазджыты бынаты бавзарыны рӕстӕг. Бӕркадджын фӕззӕджы къӕсӕрыл ӕнӕнизӕй бахизут. Уазӕджы фарнӕй ӕххӕст ут, хӕрзизӕр.